Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Nazaret mare kaw nga lai wa ai mari sutnu Maria, Yawsep ni a chyoi pra ai htinggaw poi nhtoi rai nga mali ai. Ndai chyoi pra ai htinggaw poi nhtoi hpe galaw ai lam gaw, mungkan ntsa e nga ai kundung hku shagu grau nna, Hkristan kundung hku shagu, kundung hku nawku hpung kaji ni byin tai na matu, kasi ningli madun lu na matu, kasi la lu na matu, galaw ai lam mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kundung hku ngu ai gaw, nawku hpung law law hta na kaji dik uhpung mung rai nga ai. Nawku hpung kaba ni n-gun ja galu kaba na matu ngu ai gaw, kaji ai nawku hpung uhpung kaji n-gun ja na matu ra nga ai. Ndai bat na mungga a matu shawng nnan e shadum sharin ya ai lam hku nna, karan kachyan ya mayu ai. Langai hta e, kundung hku shagu, uhpung shagu a matu, kasa ni hkaw tsun lai wa sai npawt nhpang tara ni gaw, Kolose laika, daw kaba 3 daw kaji 13 hta, shada da hkam mana ai hte, mara langai ngai nga yang gaw, shada da raw hkat nga mu, dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu, ngu nna tsun shadum da nga ai. Laga lam n rai sai, Madu Yesu a hkrang rai nga ai. Tsawra myit hpe npawt madung da u ngu ai tara rai nga ai. Lahkawng hta gaw, tsawra myit hpe npawt da ai Madu Yesu a masa lam gaw, gara hku ta nga yang, Mahte a laika daw kaba 18 daw kaji 22 hta, 70 lang du hkra sha n rai, 70 e 7 lang du hkra mai rai nga ai, nga nna ngai nanhte hpe tsun de ai. Masat da ai lam n nga ai galoi mung mara raw ya ra ai lam hpe e tsun ai rai nga ai. Roma laika daw kaba 5 daw kaji 10 hta, kaning rai nme law, anhte hpyen ni naw rai nga ga yang, shi a kasha a si hkam ai a majaw, anhte Karai Kasang hte htinglu htinglai ai hkrum lu saga ai rai yang gaw, htinglu htinglai hkam la ngut jang, shi a asak sumdan hta e anhte a hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu ai. Masum hta gaw, anhte gaw kundung hku shagu a ntsa e tsawra matsan dum chye ra nga ai. Kolose laika, daw kaba 3, daw kaji 12 hta, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra nna, tsawra hkrum ai ni zawn, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai hpe dagraw nga mu, ngu nna tsun da nga ai. Ndai lam ni hpe bu hpun ai masha shagu gaw, masha wa kunghpan wa na matu, jaw teng ai hpe jaw teng ai hku shakawn chye ai, majoi hpa ai hku sha shakawn ai lam n re. Kanu kawa gaw kashu kasha ni a awng dang ai lam a matu arawng la chye ai zawn, shut shai taw nga ai lam hpe mung hpaji chye ai ladat hte madi madun ya na ahkyak nga ai. Mali hta gaw, Kolose laika, daw kaba 3 daw kaji 14 hta, dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai makyit sumri ngu ai tsawra myit hpe kahtap hpun nga mu, ngu nna tsun da nga ai. Roma laika daw kaba 13 kaji 8 kaw na 9 hta mung, shada da tsawra ai hta kaga, kadai hte mung hpa hka mung hkum kap mu, masha kaga hpe tsawra ai wa gaw, jep ai tara hpe shatup ngut nu ai, nga nna tsun da nga ai. Tinang hkum hpe tsawra ai zawn, htingbu wa hpe mung tsawra ra ai lam rai nga ai. Manga hta gaw, Kolose laika daw kaba 3, daw kaji 19, la ni e, madu jan ni hpe tsawra nga nna, shanhte hpe kajat kaje hkum rai nga myit, ngu nna tsun da nga ai. Kru hta gaw, kashu kasha ni kanu kawa ni a ga madat mu ngu ai lam rai nga ai. Ehpesu laika, daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 2 hta, ma ni e, nanhte a kanu kawa yan hpe dai Madu hta madat mara nga mu. Dai gaw ging-dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na a nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lat ra di mu, ngu nna tsun da ai rai nga ai. Madu Yesu zawn kashu kasha ni gaw, kanu kawa ni a ga hpe Karai Kasang a sharawng awng ai hte maren madat mara ai rai yang, Madu Yesu zawn hpaji ningli hta n nga, hkumhkrang lam hta n nga, rawt jat galu kaba wa na rai nga ai. Ndai bat na mungga a daw lahkawng hku nna, nawku hpung a sharin achyin ya ai lam hpe tsun dan mayu ai. Nawku hpung hkrum ra zuphpawng kaba ni a matsun ai lam hte, Wa Shabrin a sharin achyin ai lam ni hpe tsun dan mungga jaw karan kachyan ya mayu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hkye la Madu gaw shi a hkye hkrang la ai magam hpe yu maya kundung hku kaw na npawt hpang mayu ai gaw kaja wa rai nga ai. Lahkawng lang na Vatican zuphpawng kaba hta Lumen Gentium laika masat 2 hta e, kundung hku hta e, kanu kawa ni a tsun shaga ai laikyang ni gaw kashu kasha ni hpe makam masham lu na matu sharin ya ai shawng nnan na sara ni re nga nna tsun da nga ai. Wa Shabin Yawhan Pawlu lahkawng tsun lai wa ai lam mung, kundung hku nta masha ni rosary arau hti ai kun, ayan na n rai timung, kalang marang kashu kasha ni hte arau kundung hku nawku hpung kaji hku nna hpawm chyawm let akyu hpyi ai lam hpe galaw nga ai kun, nga nna tsun lai wa ai. Hkawng lang na Vatican zuphpawng hta Lumen Gentium laika masat 11 hta e Madu Yesu hta pawm hpawm nna, kun dinghku shagu gaw Madu Yesu a mungsung lam hta e shang lawm wa ai re ai majaw, dai zawn kun dinghku shagu hpe Domestic Church kun dinghku nawku hpung kaji ngu nna shamying tawn da ai rai nga ai. Wa Shabyin Paul 6 hku nna mung, 1964 ning January praw 5 hta jaw lai wa ai mungga gaw, Nazaret mare na htinggaw gaw Madu Yesu a sak hkrung ai lam anhte a makam masham nnan chye la lu ai shara, kabu gara shiga sharin la ai shara tai wa ai, nga nna e tsun lai wa ai. Shawng nnan hku na tara mungga la ra na lam gaw, Kasha Karai Kasang gaw shi hkum shagrit shanem ai hte nawku n law hkra, sharawng shara rai kamsham myit kaba ai hte galaw lu na matu, chye na hkra anhte shakut ra nga ga ai. Madu Yesu gaw shi hkum shi mungkan ga hpe madun dan ai hta e, ga shadawn ni mu mada lu ai lam ni hte atsawm tsun dan nga ai re. Madu Yesu a matu lam magup gaw lachyum hte hpring nga ai yawng mayawng gaw Madu Yesu hpe madi madun ai lam ni chyu rai wa ai zawn, anhte ni mung lam magup hta Madu Yesu hte shi a tara mungga ni hpe tsun madi madun dan lu na matu, hkrak rai na matu, mungga la chye ra ga ai. Nazaret mare na kun dinghku gaw zim ai, simsa ai lam hte nga ai lam mung, masha shagu a matu katsi la hpa rai nga ai. Zim rai nga ai lam gaw, myit masin a myit kup ai masa hpe madun dan nga ai. Makau grup yin a garu kachyi ai lam, mawng gunglau ai lam ni a matu, kachyi mung n shamawt myit kup ai hte nga lu na matu, tara mungga hkam la na ahkyak nga ai. Nazaret mare na chyoi pra ai htinggaw zawn, myit masin simsa ai hku nga lu ai hte, jet ai Karai Kasang a myit simsa ai hku nga lu ai hte, jet ai Karai Kasang a sharin achyin ya ai lam ni, chyoi pra ai wenyi a shadut ai, shadum ai lam ni hpe atsawm rai hkam la nna, hkawm sa yang she byin lu na rai nga ai. Nazaret mare na hpunda hku nna, kun dinghku kata na kashu kasha ni a hkan sa ra ai lit, kanu kawa lit ni hpe shinggyim lam hku hkan sa ra ai lam ni hpe mangan nga hkra hkan sa ai zawn, kun dinghku shagu hta mung shinggyim hpawng ni hta hkan sa ra ai lit hpe mangan nga hkra galaw let, chyoi pra ai htinggaw a tsawra myit hta langai zawn kahkyin gumdin tsawm htap ai maka, dingman ai lam a tsawm htap ai maka, chyoi pra san seng ai prat a tsawm htap ai maka, shinggyim arawn alai ni hte hpring zup na mung ra nga ai. Chyoi pra ai htinggaw a Nazaret mare na htinggaw gaw, laksama kasha a nta rai nga ai. Bungli galaw ai hta jahtum n mai rai nga ai. Ndai bungli galaw ai gaw, lat ngu ai lu na matu, Madu Yesu zawn mu gun na matu, Madu Yesu a matu galaw na matu, hpang jahtum daw hku nna matsun ai lam mali hte mungga jaw mayu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nta shagu a kun dinghku masha ni gaw, Karai Kasang hpe shawng chye hkra shakut ra nga ga ai. Anhte a prat hpe hkam sharang ai hku na, anhte hte rau nga ai nta masha ni hpe myit dik myit pyaw lam lu hkra sak hkrung lu na matu galaw ra nga ai. Kun dinghku ngu ai gaw, mai kaja lam hpe gaw gap ai tara jawng rai nga ai. Yu maya hku na Karai Kasang hte tara lam ni hpe mu mada ai tara jawng mung rai nga ai. Myit galu hkam sharang tsawra ai lam ni hku na, mai kaja ai lam ni hpe gaw gap la lu ai shara, shari shadang hpring ai shara, Karai Kasang hpe mu tam na matu kaja dik ai shara mung rai nga ai. Kun dinghku ngu ai gaw, shinggyim lam ni hta ningtawn wa hkra gawde ya ai shalat shara mung rai nga ai. Kanu kawa kahpu kana ni hpe gara hku madat mara na, kun dinghku kata gara hku myit shang sha ra na ngu ai ndai lam ni hpe shapan shalat ai shara mung rai nga ai. Lit la chye ai, lam mahkra sharin la ai shara mung rai nga ai. Shada da a lapran e pawn pa rum shingtau hkat ai lam ni hpe shawng nnan hku sharin la lai wa ai shara mung rai nga ai. Kyang n bung ai lapran na rau lata gindun let tsawra myit hte pawm hpawm chye ai lam ni hpe shapan shalat ya ai shara rai nga ai. David Wilkerson ngu ai wa gaw, kanu kawa ni gaw myit su ai kashu kasha ni hpe n shangai shaprat ya ai, rai tim, sadi dung ai, hkam sharang ai, lit la chye ai, bungli shakut galaw ai kanu kawa ni sha, tinang a kashu kasha ni a myit su myit kup ai hte laik kyang kaja na lam ni hpe makawp maga ya lu nga ai. Dai majaw kanu kawa kaja ai hte sha n hpring zup nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Rau akyu hpyi ai kun dinghku nta gaw, galoi mung hka bra ai lam n nga ai sha nga sa lu nga ai. Yuda masha ni a ga malai langai gaw, nta kata e nga taw ai masha ni gaw sara ni chyu rai nga ai, shangun ma langai mi mung n nga ai, yawng gaw baw chyu rai nga ai, ngu nna tsun da ai ga malai hpe mu lu nga ai. Nta a shari gaw maren mara bung pre ai lam rai nga ai. Nta a shinglum lam gaw sadi dung ai lam rai nga ai. Nta a kabu pyaw ai lam gaw tsawra ai lam rai nga ai. nta a lu su ai lam gaw kashu kasha ni hta rai nga ai. Nta a tara gaw ap nawng daw jau ai lam rai nga ai. Dinghku a myit dik lam gaw hkap la hkam la chye ai lam rai nga ai. Dinghku hpe gawde ai wa gaw mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang sha rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng, Yesu, Maria, Yawsep htinggaw a shaman chyeju hkam la lu myit ga. Gawn dinghku kata e du pru wa na, hkrit tsang lam mahkra hkoi mat lu myit ga, wa jau akyu hpyi ya dat lu nngai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai ni, myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Chyoi pra ai htinggaw poi nhtoi laban rai nga ai. Hti-ang ai ja chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw langai, Siraka laika, daw kaba 3, daw kaji 3 kaw na 7, 14 kaw na 17, chyum mungga daw lahkawng, Kolose laika, daw kaba 3, daw kaji 12 kaw na 21, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 2, daw kaji 41 kaw na 52, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.